Pini abang ta neli nanglitum aphan Karbi Anglong arlo keklang avoreng avarsai aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen kaike ason nanglitum klardak alam abang ke labangso video alongsi thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame, nanglitum jongsi labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe pu tovar jandui, halabangso adim nanglitum ber-ik detnon, lapen adung het sitame bell arjan thek thuloi, halabangso adim ta nanglitum ber thu ik detnon. Lalo pulote mo non pini neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum a-mobile along an notification nangle pen nanglitum sitame birta kelong daprang lapen kachini daprang aphanlo. Lapen nanglitum jongsi WhatsApp group along jongsi kejoin ning hang pulote labangso video description along sitame neli WhatsApp a-group abang a-link abang pi ik detlo. Halabangso a-link along nanglitum dam pen sitame join dam ik melo. Tangte pini labangso avoreng avarsai aputhak le pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Lapen nanglitum labangso advertisement alo mate la screen along kethek long pon ateng labangso alo abang nanglitum thek long pu tahai lo. Sitame neli nanglitum aphan ingson sonni labangso avoreng avarsai aputhak nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum dak thek pon long, We Are Hearing Calvary Home Academy pu dak school amen lo. Lapen dak teaching post mate than abang avoreng a-post aphan dak paklang pon iklo, new academic season 23 lapen 24 apharman, lapen for higher secondary lo, secondary aphan. Lapen dak hini a-post do, isi abang ke nanglitum thek pon nangpo, business study and finance, M.Com kacharli mate MBA ke-untang abangphu abangphi nangpo. Lapen hini abang ke education subject aphan dak MA in education mate MA ke-untang abangphu abangphi nangpo, education anat kethektang ke-untang abangphu nangpo. Lapen dak ketok pon ason lo, shortlisted candidate will be contact for interview. Lapen interview dak nanglitum interview kepon ning labang ke lason lo. Dak please submit your type cover letter, lason envelope along, lapen resume, CV with copies of your educational lapen dak professional details lapen photograph lahai hui nanglitum pidun ik nangpo. Lapen dak info abang dak paklang lo, nanglitum thek pon long ikpo dak info adim abang, calvaryhomeacademy.com, village Rukasen, Diphu 782460, lapen phone number sitame dak mention ponlo. Labangso phone number along call pen nanglitum, labangso phone number along call pen nanglitum details alam abang arju ik melo. Lalo lapen dak puthot neli nanglitum aphan than pachini pon thu ikpo. Lapen isi abang ke dak business study of finance, M.Com ke-untang abangphu abangphi nangpo, lapen hini abang ke education a-subject aphan MA ke-untang abangphu nang, abangphi nangpo education anat. Lapen last date abang dak mention ponpe, komantu ne last date abang ke dak lapen kecheng pon ta dak mention ponpe, lapen salary amukha lapen age limit anta dak mention ponpe, lapen nanglitum ko lahai age limit mate salary ko-an ma lapen komantu si last date ma ke-apply ning labangso aputhak nanglitum kachiniji aphan labangso number alongsi nanglitum humri pon ik nangpo, 6001283178, labangso number along nanglitum call ik pen lahai details nanglitum arju ik melo. Sitame neli abang ke la nanglitum aphan pathek pen labangso aputhak nangthanji aphansi neli labangso video abang neli semar ik chotlo. Lapen lason son video kelang longverji aphan nanglitum labangso YouTube channel abang kachinghon pen subscribe iknon. Lapen bell arjan ta do-ik, hadak sitame nanglitum ber ik detnon. Lapen neli WhatsApp group kangpu do, labangso WhatsApp group along neli dak YouTube along ka-upload un-e an ason abang ke WhatsApp alongsi neli send ik thaipo mate paklang ik thai titi. Lasi nanglitum hadak WhatsApp group along nang join dun iknon. Lalo pulote nanglitum details ison sonni alam abang ke chini ikpo. Lapen nanglitum membership jongsi join ji pulote labangso subscribe pu ketok ber join pu dei, halabangso adim join pen nanglitum 1 month aphan en ik me, nanglitum ning hanghang abangphu abangphi atum nanglitum dam pen membership subscribe ik ta melo. Lapen video lang mesen pulote nanglitum mesen mesen comment pi iknon lapen ko-an ma video share un share iknon. Lapen lason son a video kelang longverji aphan nanglitum kaike sitame la Karbi Teach 2.0 YouTube channel along abang ke nanglitum do-ikvernon lapen kaike ason lang-ikvernon. Lasi pini abang la, labangso video along abang la-ansi neli kangton-ikpo lapen penap puthot kaprek a-video along le chetongthunang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen.